nyei hnyouv, aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. Mbuo ganh mbuo gengh haih zoux taux mv deix jauv. Ninh oix bun mbuo maaih nduqc diuh hnyouv. Aav dangh ga'ndiev mbuo aengx buatc taux nduqc diuh hnyouv. Mbuo hnamv nyei nduqc diuh, mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei gorx-youz, oix zuqc hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, oix zuqc hnamv mbuo nyei sienx Yesu muoz-doic, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz ninh cingx daaih bun mbuo maaih nduqc diuh hnyouv, aengx maaih siang-hnyouv, maaih siang-lingh wuonh. Mbuo ngaengc nyei hnyouv, mbuo fungx mbuo nyei maengc bun ninh, fungx mbuo nyei sin, mbuo nyei loz-maengc bun ninh. Ninh oix tengx mbuo zorqv nqoi ngaengc nyei hnyouv, bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv mbuo, tengx mbuo haih fingx jiex, tengx mbuo haih nyiemc faaux daaih hnangv ndiangx cuotv norm nyiemc siang wuov nor. Hnangv naaiv cingx daaih bun mbuo hiuv duqv taux mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac, oix zuqc sienx kaux ninh wuonv nyei, ninh bun mbuo nduqc diuh hnyouv lorz Tin-Hungh hnangv. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Siang-hnyouv siang-hnamv. Yesu gorngv siang-yungz jiex daaih nyei mienh maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnamv. Naaiv se longc jienv jiex nyei lingc. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yo^han Sou hitv jienv wuov 14 zaang 14 yiemc, 15 yiemc wuov mbuo ganh doqc, mbuo ganh doqc mbuo aengx bieqc hnyouv gauh camv. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, ninh oix bun mbuo nduqc diuh hnyouv hnangv. Mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei fiem-fingx hnamv Ziouv Tin-Hungh. Nduqc diuh hnangv bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih naaic, mbuo aengx muangx aapv eix nduov mbuo zoux ganh mbuo yangh dorngc. Mbuo zuqc muangx longx gan longx ninh. Mbuo nyei hnyouv ninh zeix daaih bun mbuo. Ninh ceix bun mbuo, bun mbuo ziangh weic ninh, daic weic ninh. Hnangv nor naaiv mbuo cingx daaih nduov sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo ninh zipv mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv nor zuqc muangx ninh nyei waac. Fih hnangv mbuo nyei domh mienh njaaux taux mbuo nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc muangx nzengc. Yie faix ziouc naaic, yie mv muangx waac nyei daaih fitv, maiv zeiz hungh hec, fitv baeng biaav daaih fitv, gengh kuotv duqv mbiuz nzengc mingh. Oix zuqc muangx waac. Lungh ndorm lungh mv njang, ninh jiez sin biomv haaix ndongc nux, nduov yie daaih, nyie daaih nzauh aqv, zorqv hnoi hnyouv nzauh nzengc. Zuqc jiez sin daaih buov ziex douz zouv lai-hnaangx, zouv ziangx beu jienv bun ninh mingh liangx mi'aqv, mingh ndeic mi'aqv. Nyei maa mbuo, nyei gorx mbuo, nyei dorc mbuo yiem huaav ndeic, yie ganh yiem biauv caux ninh. Liuz zuqc nzapv dungz miev zouv, zuqc uix dungz uix jai fioux ndau, mingh lungh hnoi caux yie doic mingh saau nziaauc. Daaih nzuonx daaih meih mv fioux biauv, jai biaa juv nyaiv nor, mbuo lungh hnoi zanc lungh hnoi, jai biaa juv nyaiv yiem mbuo biauv naaic gu'nyuoz daaih dongh nzauc jai biaa saaiv buangv nzengc, bungx nqaiv haaix buangv nzengc. Gorngv meih mv nzuonx nziouv mingh fioux, mbuo loz-hnoi naaic haaix ndau yaac ndongc kuotv tong nyei. Meih mv nzuonx fioux nziouv ninh nzuonx daaih, daaih ndopv dangx aqv. Domh mienh njaaux mbuo yaac longx nyei jauv, Tin-Hungh bun lingc ninh njaaux mbuo longx nyei jauv. Longx haic mbuo, oix zuqc hnamv mbuo domh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc ei jienv naaic Tin-Hungh njaaux mbuo nyei lingc mingh oc. Yesu gorngv, Yie oix bun diuh siang-lingc meih mbuo. Yesu gorngv, Yo^han 13 zaang 34 yiemc oc, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Ninh bun siang-lingc bun mbuo, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv taux gan jienv ninh nyei leiz-latc mingh, laanh hnamv laanh, laanh taaih laanh, laanh nyiemc faix bun laanh, cingx daaih benx ninh nyei naamh nyouz oc. Mbuo mangc yiem wuov E^fe^so, E^fe^so da'feix zaang 31, 32 yiemc. Ko^lo^si 3 zaang 13 yiemc. Mbuo ganh mangc mv deix, mbuo ganh mangc jienv mingh oc. Liemh ga'ndiev Ziouv hiuv duqv meih mbuo, hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai maiv hnamv. Yo^han Sou 5 zaang 42 yiemc. Dongh naaiv aqv, mbuo buatc Yesu gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Weic haaix nyungc? Weic zuqc aapv eix nduov jienv mbuo, bun mbuo maiv hnamv. Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx maaih norm hnoi, ninh gorngv nyei doz-leiz bun ninh nyei sai-gorx, sai-gorx mbuo yaac gan duqv hnyouv namx nzengc, maiv hnamv, maiv hnamv aqv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo, ninh buatc wuov deix sai-gorx nyei hnyouv. Meih mbuo naaic gengh mv hnamv Tin-Hungh, meih mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Ninh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv. Yesu ninh njiec taux baamh gen, ninh zoux nyei nyungc-nyungc ei Tin-Hungh paaiv ninh nyei waac oc. Liuz ninh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic yietc zungv yiem mbuo nyei hnyouv ninh mangc buatc nzengc. Mbuo zoux longx zoux waaic ninh buatc ninh hiuv nzengc. Hnangv naaiv se daaih Yesu se daaih gorngv taux mbuox ninh deix, ninh nyei sai-gorx mbuo, meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go oc. Mangc ga'ndiev 1 Ko^lin^to 16 zaang 22 yiemc. Se gorngv haaix dauh maiv hnamv Ziouv, bun ninh zuqc zioux aqv. Mangc gaax, weic haaix diuc? Mbuo naaiv sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo zuqc gan longx ninh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo mv oix bun ninh zioux mbuo. Mbuo mv gaengh duqv bun ninh zioux jienv waac mbuo nor, mbuo hnangv nor mingh duqv taux tin-dorngh? Mbuo mingh mv taux tin-dorngh. Hnangv naaiv mbuo zuqc gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh, mv bun ninh zioux mv deix waac zuqc mbuo, mv bun ninh zioux mbuo, bun mbuo nitv ninh, mbuo mv oix ninh zioux mbuo. Mbuo baamh mienh naaiv haaix dauh yaac zeiz, se gorngv ninh zoux hnyouv mv horpc bun yie nor, yie zioux ninh nor oc. Ninh gorngv zoux daaih bun yie mun, yie zioux ninh aqv. Zioux doqc gau, mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnangv nor. Baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc guangc nzengc dongh naaiv deix orqv nyei, mbuo zuqc guangc nzengc. Mbuo mv oix Tin-Hungh zioux mbuo. Tin-Hungh zioux mbuo nor, mbuo maiv haih benx aqv. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc muangx longx Tin-Hungh nyei waac. Liuz siang-hnyangx, siang-hingh, mv lauh camv oc, mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv weic Yesu Giduc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc duqv hingh? Gengh mbuo duqv hingh jiex baamh gen, mbuo weic Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun Yesu, jangx gorngv jiex oc, ninh zuqc daic, zuqc biopv, zuqc nangh, mbuo se duqv hingh jiex. Aengx mangc, mbuo mangc ninh daic dangx qiex nyei ziangh hoc, ndau dongz seix haic, mungv naaic ziex norm biauv mbaang. Liuz yiem Tin-Hungh nyei singx dinc mbaeqc gaengh ndie, yietc koiv mbaeqc gaengh ndie, yiem gu'nguaaic mbaaix dorngx ga'ndiev. Weic haaix diuc? Naaic hnangv nor zoux nyungc haih mbaaix, ndau dongz hnangv zoux nyungc haih mbaaix naaic, mbaeqc gaengh ndie naaic weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mborqv mbaaix deic nyuoqc nyei kuotv, deic nyuoqc nyei gaengh ninh mborqv mbaaix koi nqoi nzengc, bungx mbuo cuotv daaih. Bungx mbuo cuotv daaih, mbuo nyei zaeqc daan ninh betv guangc nzengc. Haaix nyungc zaeqc daan? Zuiz nyei zaeqc daan. Ninh tengx mbuo betv guangc nzengc, mbuo mv a'hneiv fai? Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Za'gengh a'hneiv haic. Ninh tengx mbuo betv guangc nzengc mbuo nyei zaeqc daan, mborqv loz-tong bungx mbuo cuotv daaih, bun mbuo maiv zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mv zuqc zoux nouh zoux gauv. Mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Yiem Ko^lo^si Sou naaic 2 zaang 14 yiemc ninh betv nqoi mbuo nyei zaeqc daan. Matv^taai Sou 27 zaang 51 yiemc, wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie, mbuo mangc mbuo ganh hiuv duqv. Liuz za'gengh gamh nziex haic. Ndau dongz maaih deix mienh yaac daic, zuqc ndapv daic. yaac mienh yaac gamh nziex gau. Liuz laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv bun mbuo tengx mbuo zorqv mbuo nyei zaeqc daan betv guangc liuz bun mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Mbuo mangc gaax yiem Da'yietv Yo^han da'hmz zaang da'feix da'hmz yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se weic mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh sienx, haaix dauh hingh jiex baamh gen, se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Mbuo sienx kaux Yesu, sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo sienx kaux ninh naaic, mbuo ziouc duqv hingh aqv. Mbuo se daaih duqv hingh. Mbuo mv sienx kaux ninh nor, mbuo yaac mv duqv hingh. Mbuo sienx za'gengh zien-zien sienx longc nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim njoux mbuo. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo sienx kaux ninh, mbuo zuqc zien-zien nyei zuqc sienx. Gorngv mbuo mv sienx longx, mbuo leih go, Saadaan haih zorqv mbuo nyei, haih dorh mbuo mingh, haih nduov mbuo. Nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc kaux Ziouv, nitv fatv nyei Ziouv, cingx daaih mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv deix baamh gen nyei aapv eix, biaux duqv ndutv nyungc-nyungc oc. Liuz mv deix yie ziouc gorngv nyei waac oc, mbuo mouz dauh mouz laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo oix hingh. Weic Yesu bun mbuo duqv hingh, mbuo yaac oix zuqc ziangh hnangv duqv hingh nyei mienh. Mbuo oix zuqc hingh haaix nyungc? Hingh jiex zuiz caux waaic sic nyei jauv-louc. Mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex mv deix. Mbuo yiem baamh mienh naaic, jang yie gorngv deix mienh oc, nyungc-nyungc mbuo oix hingh, mbuo caux haaix dauh mbuo yaac oix hingh. Mouz dauh mienh oix hingh, haaix dauh oix hingh, dauh seix qaqv yaac oix qaqv, mbuo gauh hlo gauh henv mienh. Liuz nyungc-nyungc mbuo yaac oix hingh mienh. Gorngv leiz mbuo yaac oix gorngv hingh. Nyungc-nyungc mbuo yiem baamh mienh naaiv, baac mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, lorz Tin-Hungh laanh nyiemc laanh zoux faix, mbuo zuqc dongh hnyouv lorz doic oc. Aengx mangc gaax ga'ndiev 37, 39 yiemc, yiemc Lomaa Sou da'betv zaang. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh, bun mbuo hingh jiex nzengc. 39, Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Zien nyei Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh bun Yesu Giduc njiec taux daaih njoux mbuo, dorh mbuo cuotv daaih aqv, mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Liuz ninh, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, maiv haaix nyungc gaeqv duqv ndutv bun ninh maiv hnamv, weic zuqc ninh ganh zeix mbuo daaih baamh mienh daaih hnangv jienv ninh, zuangv jienv ninh. Hnyouv yaac wuov norm ziangh hoc gengh longx haic nyei oc. Aa^ndam muangx zuiz nduov, muangx zuiz bieqc daaih cingx daaih waaic daaih taux ih zanc oc. Liuz cingx daaih ninh cingx daaih bun Yesu daaih tengx mbuo, yienc mbuo nyei maengc, maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx yiem deic nyuoqc loz-gaengh mborqv nqoi koi nqoi bun mbuo cuotv daaih, bun mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv nor mbuo cingx daaih ziangh yaac mbuo weic Tin-Hungh ziangh, daic yaac mbuo weic Tin-Hungh, yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev oc. Liuz aac, siang-hnyangx siang-lorz, siang-hnyangx siang-lorz weic haaix diuc hnangv nor? Mbuo zuqc lorz siang nyei nyungc-nyungc yaac zuqc lorz longx nyei jauv, oix zuqc lorz dongh Tin-Hungh oix nyei wuov, horpc nyei wuov. Liuz mbuo mangc gaax, Ko^lo^si da'faam zaang da'yietv da'nyeic yiemc, meih mbuo zungv caux Giduc nangh daaih. Da'nyeic, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic oc. Weic zuqc mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz, mbuo zuqc zunv hnyouv lorz gu'nguaaic, lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei doz, lorz Tin-Hungh nyei leiz, lorz Tin-Hungh nyei ziangh maengc. Yesu daic mingh, mingh taux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mbuo mv haih duqv zueiz mbiaauc maengx, mbuo benx ninh naamh nyouz, mv baac mbuo haih duqv mingh taux wuov baengh orn njien-youh nyei yiem wuov ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv lorz gu'nguaaic nyei. Mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei Ging-Sou, zaah mangc Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz mbuo cingx daaih haih nitv fatv oc, nitv fatv Tin-Hungh. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, haaix dauh oix gan yie, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Naaiv za'gengh mbuo mouz dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo dauh dauh mbuo zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, guangc mbuo nyei ziangh hoc gan jienv mingh, guangc mbuo nyei ziangh hoc lorz gu'nguaaic. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc gan jienv mingh. Matv^taai Sou, Matv^taai Sou 16 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Da'betv zaang 21, 22 yiemc. Maaih deix mienh yiem wuov Yesu mbuox ninh mbuo gan jienv ninh mi'aqv, gan jienv ninh mingh zoux ninh sai-gorx. Wuov deix maaih dauh dau ninh, gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Bun yie nzuonx mingh biopv dangh yie nyei die, yie daaih caux meih mingh. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih maiv zuqc nzauh naaic. Sueih janx-daic biopv janx-daic, gunv gan jienv yie mingh aqv. Mangc gaax, yie maaih norm ziangh hoc yie mingh doqc sou, yie oix mingh doqc Ging-Sou. Yie buatc mv deix sou naaiv liuz, yie nyei die daic yie mv benx nyungc. Maaih nyei gorx maaih nyei dorc mbuo, ninh mbuo haih biopv nyei, haih dorh nyei. Yie mingh doqc Ging-Sou, faaux mbuox ziangx nzengc, nqapv fangx ziangx nzengc, fungx nzengc. Baac nyei die ga'sie nzauh gau nyiemv gau yie, yie za'naaic maiv haih mingh aqv. Za'naaic bungx guangc mingh, za'naaic hnamv zuqc domh mienh mengh ba'laqc nzauh cong nor mbuo za'naaic maiv haih mingh, za'naaic bungx guangc. Cingx daaih hnangv nor yiem mv baac maaih maengc yiem taux ih zanc hngongx nyei, maiv haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun maaih maengc yiem jienv. Weic zuqc mbuo dauh dauh mienh mbuo gan ninh nor, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo zuqc siouc kouv. Se gorngv mbuo mv siouc kouv nor, mbuo hnangv nor, mbuo zuqc siouc kouv nyei. Siouc kouv weic ninh, ninh siouc kouv weic mbuo mi'aqv. Mbuo yaac zuqc siouc kouv. Cingx daaih mbuo zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, bungx mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv yietc zungv bun Tin-Hungh. Cingx daaih mbuo cingx daaih haih gan jienv ninh mingh oc. Yesu daaih weic fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc. Dongh oix jangx gorngv wuov, Yesu njiec taux baamh gen. Dongh oix jangx gorngv taux mbuo dauh dauh mienh oix zuqc weic Yesu nyiemc mbuo faix, mbuo ganh nyiemc mbuo faix, maiv zeiz nyungc zoux hlo. Mv baac mbuo doqc deix nzaangc mangc gaax oc. Yiem Maako da'10 zaang 44, 45 yiemc wuov, haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux zuangx mienh nyei nouh. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc hnangv nor? Dauh dauh fin-saeng, mouz dauh fin-saeng zoux Yesu nyei sai-gorx, zuqc kouv jiex. Mbuo nyei fin-saeng yaac zuqc kouv jiex. Weic haaix diuc zuqc kouv? Zuqc mienh saah-yaev, zuqc mienh hemx, zuqc mienh zioux, zuqc nyungc-nyungc, zuqc nzengc. Ninh zoux weic Tin-Hungh. Ninh yaac mv zeiz nzaeng hlo zoux, ninh corc zoux faix nyei, zoux zuangx mienh nyei nouh, mv baac ninh zuqc kouv haic. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo dauh dauh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix. Mbuo yaac mv haih nyiemc zoux hlo, mbuo zuqc nyiemc faix. Yesu gorngv, Yie daaih weic fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc. Weic haaix diuc? Yesu njiec taux baamh gen, ninh caux ninh nyei sai-gorx mbuo wuov, yiem wuov ninh ndamv wuom bun tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux, taaih ninh nyei sai-gorx mbuo. Ninh zoux, ninh ganh nyiemc, ninh ganh zoux aiv jiex faix jiex. Liuz yaac siev ninh nyei maengc weic wuov deix. Weic naaiv ninh cingx daaih zoux naaiv deix jauv bun mbuo zuotc, bun mbuo hiuv. Mouz dauh fin-saeng zuqc kouv jiex hnangv naaic, zuqc kouv jiex. Mouz dauh fin-saeng nyiemc ganh zoux faix jiex, mv baac zuqc mienh zoux doqc jiex bun, maiv haih fungc zoux, weic zuqc ninh za'gengh zoux Tin-Hungh nyei nouh, za'gengh zoux Tin-Hungh nyei sai-gorx, za'gengh zuqc kouv nyei. Mv baac Tin-Hungh oix ceix fuqv bun zoux fin-saeng nyei mienh. Zoux fin-saeng nyei mienh dauh dauh nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix nzengc, nyiemc ninh mbuo zoux tengx mienh zoux nouh, ninh mbuo gengh longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc gaax ga'ndiev, Singx Nzung 35 da'19, Tin-Hungh ei jienv taaih ninh wuov deix nyei hnyouv oix nyei zoux ziangx. Ninh yaac muangx haiz ninh mbuo heuc jienv tov ziouc njoux ninh mbuo. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei lingc zoux, cingx daaih ninh buatc horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix nyei nyungc-nyungc ninh haih zoux ziangx bun mbuo. Mbuo tov taux ninh njoux mbuo, mbuo maaih baengc maaih nyungc-nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv. Mbuo tov taux ninh yaac orn mbuo nyei hnyouv, yaac oix njoux mbuo cuotv singx maengc. Weic zuqc yiem baamh gen naaiv nyungc-nyungc maaih apv eix camv jiex nduov mbuo, bun mbuo cingx daaih nduov biaux maiv ndutv. Mbuo maiv zeiz kaux ninh, mbuo maiv haih biaux ndutv. Mbuo kaux ninh, mbuo yaac zuqc hoqc gan jienv mingh. Mbuo dauh dauh naaiv mv perfect oc, mbuo zuqc hoqc gan jienv, ei jienv ninh nyei Ging-Sou mbuox jienv mingh oc. Liuz dorng aqv. Liuz nor, mbuo aengx mangc taux naaiv setv mueiz waac dorh Ging-Sou daaih siou liouh. Da'yietv nyungc oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc zipv duqv siang-maengc. Da'nyeic oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv yienc meih mbuo nyei eix. Yie nyorc daaih, yie jienv fiev njiec daaih nor, yie zorqv yietv jienv oc, yie nyorc jienv hnangv nor. Da'faam oix zuqc duqv siang-maengc zeix daaih zuangv ninh ganh. Mbuo sienx ninh nyei mienh, ninh zeix ziangx mbuo daaih zuangv jienv ninh mingh, mbuo oix zuqc ei jienv ninh mingh. Aengx caux yiem naaiv deix Ging-Sou naaiv mbuox taux mbuo oc. Da'feix, Giduc juangc, Giduc, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo mouz dauh, da'hmz, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic. Da'luoqc, meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh yiem. Da'cietv, Ziouv bun meih duqv hingh jiex. Tin-Hungh bun Yesu tengx mbuo duqv hingh jiex yaac betv guangc mbuo Saadaan nyei oc. Da'betv, yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuh hnyouv. Tin-Hungh nyei oix bun mbuo maaih nduqc diuh hnyouv hnamv ninh. Da'juov, yie bun diuh siang-lingc meih mbuo laanh zuqc hnamv laanh. Mbuo sienx ninh nyei mienh laanh zuqc hnamv laanh. Da'10, mbuo oix zuqc zunv hnyouv hlengx yiem gu'nguaaic tin zaangc Diex, tin-dorngh Die nyei doz. Mbuo oix zuqc lorz ninh nyei doz, oix zuqc lorz ninh yietc zungv. 11, oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh yaac taaih hungh diex. Laengz zingh camv haic yietc zungv nyei waac bun mbuo, bun mbuo hiuv taux, bun mbuo yaac zuotc jienv jangx jienv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun nzoih yietc zungv hmuangv doic, yietc zungv mbuo naaiv benx yietc biauv mienh hnangv hmuangv doic oc. Yie haaix zanc yaac gorngv naaiv joux waac. Bieqc taux siang-hnyangx jaa jaa houh houh duqv zipv wangc siangx, baengh orn nyei yiem siang-hnyangx, Ziouv ziux goux jienv mingh taux yietc liuz. Laengz zingh camv oc, mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv ih hnoi tengx jienv yietc zungv yiem naaiv nyei, tengx jienv yie mbuo haih yienc yie mbuo nyei hnyouv, goiv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei eix, Ziouv aac, bieqc taux siang-hnyangx, tov Ziouv tengx yie mbuo guangc nzengc yie mbuo nyei loz-maengc, zipv siang-maengc, siang-hnyouv, siang-eix leiz, siang-fim-fingx bieqc daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, tengx yie mbuo haih hlang faaux daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien fu-sux Ziouv, bun dauh dauh jorm hnyouv faaux daaih, bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv, tengx ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan Ziouv, yaac tengx jienv dauh dauh yiem siang-hnyangx wangc siangx baengh orn nyei mingh, zipv Ziouv nyei fuqv, zipv Ziouv nyei njoux en. Tov Ziouv ganh bun naaiv deix Ging-Sou orn jienv yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo ziangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo haih jangx jienv yiem naaiv mingh. Tov Ziouv yaac ceix fuqv bun dauh dauh oc. Dor-ziec haic Ziouv nyei en, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.